En esta clase vamos a trabajar la lengua. ¿Por qué la lengua? Porque es un conjunto de músculos, ¿sí?, que está anclado a un pequeño hueso que se llama el hioides. Tiene una forma de herradura, pequeñito, ¿sí?, acá en el cuello, en la parte anterior, y en todo lo que es la mandíbula, el maxilar inferior. Esta lengua, este conjunto de músculos, va a generar una estabilidad, o no, de nuestras cervicales, de nuestras articulaciones temporomandibulares y de nuestro cráneo. Tiene una relación neurológica con el bruxismo, porque como ya habíamos estado hablando, comparte, mejor dicho, un sistema de participación social. ¿Qué era este sistema de participación social? Era este conjunto de pares craneales, de nervios que salen del cráneo, que nos ayudan a sociabilizar. Tenía que ver con los ojos, con los movimientos de la cabeza, con la lengua, con la digestión, la respiración, el estado de bienestar, ¿sí? Todo lo que hace que uno esté predispuesto a participar socialmente. Entonces, la lengua está inervada por el hipogloso y nuestros músculos maceteros y temporales por el nervio trigémino, y ambos comparten este sistema. Con lo cual, cuando uno se afecta, se puede afectar el resto. Pero además de esta relación más de sistema nervioso autónomo, más relacionada con el estrés, más relacionada con la teoría polivagal, tenemos una relación biomecánica, ¿sí? Cuando o ya tenemos bruxismo o la lengua viene primero anclada, vamos a tener toda una retracción de nuestros músculos, ¿sí?, de nuestras fascias, que va a hacer que genere tensión en toda la mandíbula, en todo el cráneo y en las cervicales, incluso todo lo que es el funcionamiento de la lengua, del hueso hioides, va a estar definiendo en parte la rectificación cervical, ¿sí? Este huesito hioides con la lengua participa en un montón de funciones, ¿sí? Hablar, llevar la comida para un lado y al otro para que los dientes y las muelas mastiquen, tragar, respirar, ¿sí?, y mantener una buena posición. La posición de la lengua va a determinar la posición también de la mandíbula, y la mandíbula va a determinar la posición del resto del cuerpo, con otros captores, pero va a ser parte de la información postural. Entonces, vemos que tenemos una relación directa e indirecta, ¿sí?, biomecánica y neurológica, con el bruxismo y con la mandíbula. Recuerden que bruxismo no es solo apretar, no es solo rechinar, sino que también es sostener en una posición, en una mala posición, y tensionar los músculos. Bien, ¿cómo saber si nuestra lengua funciona bien? Fácil. Por un lado tenemos una prueba que es abrir la boca y sacar la lengua para uno y otro lado, ¿sí? Si nuestra mandíbula acompaña, quiere decir que ahí hay o una retracción miofacial o alguna falla en nuestro esquema motor que hace que las dos partes no puedan trabajar de forma independiente, ¿sí? ¿Qué sería esto? Abro, no se mueve. En cambio, sí, acompaño, se los exagero, ¿sí? Quiere decir que o está traccionando demasiado o, bueno, hay algo en la biomecánica que no está funcionando bien. Entonces, para trabajarla, justamente el desafío va a ser ese. Aunque vean que su mandíbula no se mueve demasiado, pueden sentir tensiones, ¿sí? Pueden sentir que se atragantan rápido, ¿sí?, como que se aspiran, se atragantan rápidamente. Y otra manera de saber si la lengua está como acortada o no está en una posición fisiológica es darte cuenta en dónde la pones, dónde la posicionas en el reposo. La lengua debería estar pegada al paladar en 2/3 partes, ¿sí? La punta de la lengua casi sobre los dientes, en realidad no debería tocar los dientes, pero es milimétrico para atrás.
y 2/3 de la lengua apoyados sobre el paladar. De esa forma descansa la mandíbula, ¿sí? Porque el apoyo de la mandíbula con respecto al cráneo tendría que ser desde la lengua. Si uno sostiene la lengua ahí apoyadita, la mandíbula se puede relajar más. Pero tiene que ver mucho con la biomecánica de cada uno y a ver qué está pasando. Un respirador bucal seguramente no lo puede hacer, por ejemplo. Una persona con mucha rectificación tampoco, porque acá están todas las estructuras tan acortadas que la lengua no se va a ningún lado, está baja, está colapsada. Y todo eso genera mucha más tensión. Entonces,